Assalamu alaikum, hürmetli körermendir. Biz Taşkent kalasındağı jaña Özbekistan bağında jürmiz. Bul bağ 107 hektar eken. Bul park jönünde aytatın bolsaq, bu yerde balalar oynaytın alanlar var. Kayıkta aylanatın köl var eken. Jäne amfiteatr var. Endi ol amfiteatr konsert bolganda aşılsa kerek. Міне сол амфитеатр мінекей алыстан. Кейін тепелік дейді екен, 500 метрлік биіктік бар, сол жерге шығып 500 метрге мына паркті виноклден тамаша қылса болады. Және балалар үшін кішкентай-кішкентай айланатын ойнайтын жерлер бар, және асханалар бар, кішігірім кофе анау ішетін. Және біздің сөз жіберейік. Осы жерге бармаппын. Скамейкада отырған адам сияқты сап қойыпты, кітап оқып отыр ма? Қолдан жасаған. Кейін бұл жерде бұл Өзбекстан бағы, жаңа Өзбекстан бағы бөлімдерге бөлінген екен. Гүлдер бағы, бұл жерде дуб ағаштарға бөлек алаң жасап қойыпты, сол жерге соларды еккен, және де бұл жерде Өзбекстанда жоқ ағаштарды егіп қойған жерлерде әдделіне бөлек-бөлек сондай жасап қойыпты. Кейін әртүрлі кустарниктер, гүлдер, сол сияқты өсімдіктерді егіп қойыпты. Сол менен бұл бақ өзгеше болып тұрыпты. Бірақ балалар ойнайтын алаң аз. Көбі бұл бақ, жаңағы айтқандай, гүлдер бағы, ағаштар бағы, сол сияқты менен көзге көрінеді. Не мынау сияқты әртүрлі өсімдіктер, әртүрлі ағаштар, елка ағаштары, сырттан алып келінген көбі сондай ағаштар екен. Әрине біреулерге ол өте қызық, әрі тамаша. Мінекей, әр жерден алып келінген әр түрлі өсімдіктер, ағаштар, сондай орындар көп екен. Бір жүз жеті гектар екен. Мен өзім ойлайым, жартысын айланған болсам керек. Керекті жерлерін барып түсірдім қолдан келгенше. Бірақ көп жерлер осындай жағы айтып өткендей
Her türlü ağaçların özünün alanları var eken. Ek koygan. Özbekistan'da burun jok ağaçlardı da akıp osu jerge ekken eken. Neki sol jaña Özbekistan bağı osulay osu menen ayaktaymız. Kanalıma tirkelüüdü unutpañızdar. Endi bir kelip körüp ketüüge arzıtın jer. Äsiresе mınau bağbanşılıktı jaksı köretin adamdarga jüda jaksı tamaşa jer eken. Gazondar. Mine mine jerde de her türlü kuşların ikidir. Neki? Ne jerde de jazıp koydum neki? Dubovoy sat, Lipovoy sat, kompleks İstiklal. Sonday baktar köp eken. Şınar ağaşı deydi o, sol sıyaqtı. Dubovoy sat, Lipovoy sat. Және отдельно бөлек гүлдер бағы да бар. Қазір енді гүлдерді көбісі алып тастаған. Егіп жатыр, алып жатыр. Күз келіп қалды. Соның үшін әсіресе жазда әдемі болса керек. Міне осындай үлкен-үлкен 107 гектарлық жаңа Өзбекстан бағы. Жақсы, сау болыңыздар, каналыма тіркеліңіздер. Алла разы болсын.